Aleyküm, menim adım İbraimov Ahtem. Men aytacam şiir. Altın küneş mavı bulutnıñ eteginde Nurlar saçar güzel Qırımnıñ qalbine, Milliy bayraq da kök kibi mas-mavı üstündeki. Sen olmasañ, aziz halqım, kim qorçalar, şavle saçar yoluma? Sen olmasañ, bülbül qonmaz qalem tutqan qoluma. Sen olmasañ, Kim parçalay yüregimni buzları? Ve yıl-yıldan qayd etmege isterim ki, balaçıqlarnıñ, iştirak etken balaçıqlarnıñ keyfiyeti ep artmaqta. Bıyıl men pek memnun qaldım, pek çoq balaçıqlar güzel, ustalıqnen, ifadeli şiirler ayttılar ve meni pek quvandırdılar şahsen. Dilde, fikirde, işte birlik diyen Atamız İsmail Gaspıralınıñ ana yurdunda, güzel Qırımda şiir yarışmasında jüri olmaq benim içün büyük bir onur oldı. Aziz balalar, şiirlerinizi çoq güzel añlattıñız. Hepsiñiz çoq başarılısıñız. Qırımıñ geleceği siziñ elinizdedir.